namhlanje le ilizwe nje Liphuma phi ilizwe? lipha kwizenzo Zamapostile okanye? lipha kwizenzo lipha ku 14.23 lithi nje ilizwe ingxaki ezobakhona. Hayi ngiyafuna qhube kodwa sendisiva ingxaki izabakhona mna kodwa ke please Amasosimyeka nyuki. okay nyuka Yeah. lithi Mplezana kwakuyi-25 apho kwakuzalwa khona uyesu urhola nge-25 wawalinga amapostile Unomvuzo lo. wahamba phezu kwamanzi Hey! ngatsho nathi inkwayi iyasebenza inoba yequmbu kodwa uyazalwa kodwa uyesu lithi kodwa ilizwe ubudibene nomuntu obhinqileyo noba ngophi na kodwa lithi ilizwe elona litsho lithi ityani kodwa ningagqibanga Ayisukani madoda. ayivaleni Hayi phela hayi. Hayi.